Pak Jebul. Pak Jebul apa Pak Cabul? Ah, Nang Mita gitu kan. Nang Mita. Woi, tuak by Nang Mita. Woi, aduh. Ada waitress ya? Aduh, ada waitress. Atau ada anak? Kurang cang. Anak cang bin majang to. Kenen, ken, panak Pak Mita. Oh, Mita. Ken. Ini gebek to. Nyak, ya, kek. Kalau ada, kan, kalau bapak kenal aja, ya. Aduh, darurat tentu kan. Kurang penting iki sih kita menghibur. Kini jani pekedek pekenyam ratu jani makelo. Tapi pekulun ida ten napak ten ngentan jani polih. Galah ida napak kini polih nak penabuh, marugi pragat tabuh. Luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh kita. Niki biar STT niki, ini STT seko tua-tua tapi luar biasa. Tepuk tangan. Kang ini dija ben ngalih kini sing ada. Nak bini kan ada. Saja, saja. Doa ngomong, ngomong lompat dong nen bunga. Aduh, beli. Suun untuk gelah kebanyakan segitu. Nah, mak panjang ni ada ni gelah dini. Pang sing nirdon kadi rasa. Cai kelawan cang dini memarekan di jagat Sedahan. Saja, saja. Pang sing keduken tujuh dua agung, paling belah jalan tangkil. Nah, mapan jani busang ada swala patra ni, Bu. Legend tuh. Ni. Swala patra. Ni, swala patra. Ring jagat Wanarastra, kaninya beli. Oh, tapi cang sing bani buka ni, apa ngiring isin? Kira-kira dua agung. Nah, pang sing ngangkat sesik itu. Mari, ini menjalan. Pang mangga itu, gelis unik, tatas unik, napi ris joning daging. Swala patra. Benar-benar saja. Durus angan palungguh Cokor Ratu Medal, menawi kepanjak Ratu sampun siaga nyawis, sapawijilan angan Ratu. Dong Déwa Ratu Putri Sekali. Paman Kocak, itu masih Paman Kocak. Ditamane jani sing sandang Paman aku dewekan gelah Paman. Jelé kelawan gelah itu masih Paman gelah Paman. Ratu kawak pidato titiang. Boya ja wénten titiang amuji-muji kawéntenan Ratu. Minakadi asap saiwang. Sing itu. Patut mati sekadi atur nama. Paman matur. Ané jani apa tekonang gelah kagening Paman. Sasukat nyén gelah nyakra waktu dini di jagat Sedahan. Minab kéngkén pakrimi I Panjak ané katiba tekén déwék gelah Paman. Lawang pidaging titiang Ratu. Yén menawi tepekrimi I Panjak ning Yén saja buka kéto munyin pamané. Gargita kayun gelah paman. Né buin besik atu tekenang gelah tekéning paman. Tusing dadi lén pasuécan gelah dini di jagat Sedahan. Ané katiba tekén I Panjak kéto masih tekén déwék paman. Mirib adané kuang paman. Yén saja buka kéto paman, gargita kayun gelah paman. Paman Kocar, kéto masih paman Kocar. Kanti tumbén semangkiné paman tangkil ka puri paman. Nah, ada aturang paman yang ka puri paman. Nawang pidaging titiang ya. Titiang kasarengin belin titiang mriki. Dut. Muka wénten. Makan lagi. Masih ingat nggak, Om? Kan kita makan kemarin. Tahu lah. Coba jadi dong. Aduh, Paman. Mirib penyingat gelah yang wacén. Jangan tegarang lu, Paman. Cak. Cak. Kena benci ni. A, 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 B, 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 gitu. Cari dulu. Ci bisa sebenarnya maca, ci. Cang sing masuk, Bang. Cang sing nawang sastra. Apa kadén munyi? Bes nyempelin tulisan. Paman. Nggih, titiang, aduh. Sekarang, apa, Paman? Paman, daging suala patra néné negesin ri wéntenan ngemulihang jayanti ring sayembara. Bodingah cai, bodingah cai, ngemulihang jayanti ring sayembara ring jagat Wanarastra. Bener, Paman. Berarti Ratu ngemulihang rabi mangkin. Bener. Aduh, aduh. Cike, kéné, Cak. Cai, ci demen. Ci demen. Awak titiang, napi malih daging suala patra punika, mangda titiang. Paman. Ayo, titiang. Ané jani ring gelah kema ka jagat Wanarastra, tangkil ka Dwagung Lingsir. Ya, menawi sapunika pangandika Ratu. Ci siap kaya bekal-bekal jani. Nggih, Ratu. Sapunika pangandika Ratu. Terus mangkin maju. Titiang, maka sairing. Iring gelah kema, Paman. Ini. Wah. Saya kenal itu ini. Di sini. Bibi, lani ring galah ka taman jani, Bibi. Inggih, Ratu Bagong. Banding ayo itu ya. Ini namanya itu. Orang-orang. Nah, jadi bunga-bungané nang luwih pisan, Bibi. Kupu-kupu.